Nyob zoo tag nrho rau peb sawv daws txhua leej txhua tus nyob rau saum huab saum cua saum no na. Hnub no los yog hmo no kuv kuj khoom thiab muaj sij hawm lawm kuv yuav rov qab muab ib txoj khawv koob ntawm no coj los tham coj qhia pub rau peb sawv daws tau kawm thiab tau siv rau yav tom ntej no yom. Txoj khawv koob uas kuv yuav muab coj los tham coj qhia nyob rau tom ntej no kuj yog ib txoj khawv koob uas siv coj los pab rau yus tus kheej na yom. Hais tias peb ua neej nyob txhua leej txhua tus yeej xav tau qhov zoo xwb tab sis thaum kawg nws kuj ho tsis tau qhov zoo kom raws li lub siab xav thiab no yom. Txoj kev zoo no no mas hais rau nej sawv daws tias nws kuj yeej yuav tau raws li lub siab xav thiab tab sis yuav tsum yog tias yus muaj txuj muaj ci pab yus tiag tiag thiab no na. Ces txoj khawv koob uas kuv yuav muab tham thiab qhia nyob rau tom ntej no kuj yog txoj khawv koob uas siv coj los pab tswj yus lub cev ntaj ntsug tom qab uas yus tuag lawm kom nws tsis txhob lwj no na yom. Muaj ib txhia neeg luag lwm haiv neeg mab suav mas lawv kuj txawj txawj tu lawv tus kheej thiab lawv yeej txawj txawj pov hwm lawv tus kheej lawm ces thaum sij hawm lawv tuag los lawv kuj tsis tshua lwj na yom. Tab sis yog muab piv raws li peb Hmoob no no ces hais rau nej sawv daws tias peb Hmoob yog ib haiv neeg uas yog yuav muab piv raws li tej dab neeg tej keeb kwm ces kuj yog ib haiv neeg uas tuag ces yeej lwj lwj thiab yeej phem phem yeej ua tau tej qho uas txaus ntshai tshaj plaws li na. Ces yog tias leej twg ho xav tau tias thaum lub sij hawm kuv ua neej nyob no kuv kuj yog tus neeg zoo thiab, txawm kuv tuag lawm los kuv yeej xav kom kuv yog ib tug qauv zoo thiab no ces los mus kawm txoj khawv koob no pab rau koj tus kheej. Tom qab koj tuag lawm koj lub cev thiaj tsis lwj thiaj li tsis phem thiaj li yuav ua rau koj tej me tub me nyuam, koj tej neeg txheeb neeg ze, koj tej kwv tej tij tej neej tej tsav, txhua leej txhua tus lawv thiaj li xav tuaj saib koj thiab xav tuaj pab koj no yom, los yog tias xav tuaj rub tshua koj thiab no na. Yog li no no ces txoj khawv koob no no ces yog tias leej twg nyiam thiab ho xav kawm xav coj mus siv pab rau yus tus kheej no ces ho sib cog los mloog na yom. Txoj khawv koob no luv xwb na, tsis ntev kiag li. Nej yuav tsum txheev ua ntej thaum uas yus yuav pw tsaug zog tau na, ho yog tias nej yuav txheev ua ntej thaum yus sawv los tsis tau dab tsi ntawd los puav leej tau tag nrho. Txoj kev txheev ntawd no ces nej yuav tsum, yog hais tias nej muaj sij hawm ces nej txheev txhua hnub los yeej tau, tiam sis yog nej tsis muaj sij hawm no ces thaj tsam li xya hnub nej txheev ib zaug xwb los tau na yom. Muab piv txwv li tias xiab 8 nej txheev ib zaug, nqig 8 nej txheev ib zaug, xiab 15 nej txheev ib zaug thiab lub hli tas uas yog 30 los yog tias 29 ntawd nej txheev ib zaug na yom. Nej txheev li no mus tas li kom tag nej sim neej na, ces tom qab uas nej nruam sim los yog tias nej tso ntiaj teb tseg lawm ces kuj yuav ua rau nej lub cev nws kuj yuav qhuav, nws kuj yuav tsis lwj thiab kuj yuav yog ib lub cev uas luag pom tau tias phib xej los yog tias zoo dua lwm tus lub no na yom, vim rau qhov tias yus lub cev nws cia li qhuav lawm xwb nws tsis lwj lawm no na. Yog li no txhawm rau qhov tsis pub kom nkim lub sij hawm peb sib cog los mloog tias txoj khawv koob no nws hais li cas. Txoj khawv koob no no ces ua ntej nej yuav txheev txoj khawv koob no ces nej yuav tsum tau los txheev nab mus peb zaug ne yom. Txoj kev txheev nab mus ces nws hais li no xwb, nws hais tias Nab mos tas xab phas khas vas tos a las has tos xam mas xam phum thas xab. Nab mos tas xab phas khas vas tos a las has tos xam mas xam phum thas xab. Nab mos tas xab phas khas vas tos a las has tos xam mas xam phum thas xab. Li no na, tom qab nej txheev nab mos li no peb zaug lawm no ces nej mam li mus txog rau txoj khawv koob na. Txoj khawv koob ces nws hais li no xwb, nws hais tias nab mab qhab xib hib hab hub li no na. Peb sawv daws rov qab mloog rau lwm thib ob dua na yom. Nab mab qhab xib hib hab hub li no xwb na. Peb sawv daws rov qab mloog rau lwm thib peb dua na yom. Nab mab qhab xib hib hab hub li no na. Txoj khawv koob ces nws tshuav luv luv li no xwb, yog tias leej twg nyiam thiab no ces ho pab coj mus kawm thiab pab coj mus siv rau koj tus kheej kom thaum twg yog tias yus ho nruam sim los yog tias tag sim neej lawm kom lub cev ntawm yus tus kheej kom ho txhob lwj txhob tsw rau tej me tub me nyuam ua ib qho chaw qias rau lawv na yom. Thiab kuj ho tsis txhob ua ib qho chaw txaj muag rau teb rau chaw es lawv muab yus lub koob coj mus xyav na. Ib qho ntxiv txoj khawv koob no kuj tseem yuav pab rau cov tib neeg uas laus laus es nws yuav muaj mob muaj nkeeg li nws yuav tag sim neej na yom. Es nej yog hais tias leej twg txawj txoj khawv koob no no los kuj ho coj mus txheev rau nws mloog, coj mus hais rau nws hnov kom nws khaws tau cov ntsiab lus no na. Ces thaum lub sij hawm nws tuag lawm ces kuj yuav ua rau nws lub cev kuj tsis lwj los kuj muaj tau na. Tab sis hais li no mas hais rau nej sawv daws tias nws tsis yog txhais tau tias tsis lwj li na yom, tab sis nws yeej yuav lwj thiab tiam sis mas nws kuj yuav tsis lwj heev npaum li cas no na. Tab sis qhov zoo tshaj plaws mas yog yus yog tus txawj es yus txheev pab rau yus tus kheej ces lwm hnub yus tag sim neej lawm ces kuj yuav ua rau yus lub cev tsis lwj no na. Yog li no txoj kev siv ces nws siv yam li kuv hais ntawd na. Ho txoj khawv koob no nej kuj xav tau tias es yog li no coj mus siv puas tau rau lwm yam thiab. Kuv kuj xav teb rau nej sawv daws tias nws kuj yuav siv tau na yom, tab sis mas cia lwm lub sij hawm kuv mam li muab rov qab coj los tham tias nws siv tau ua dab tsi ntxiv no na. Yog li no, yog hais tias tshuav qhov twg nej mloog tag qhov twg tsis nkag siab no ces ho kaw lus los yog tias sau ntawv comment rau qab no kuv mam li rov qab los teb thiab rov qab coj los qhia nyob rau txoj khawv koob txuas ntxiv tom nej tom ntej no na. Peb sawv daws mam sib ntsib dua, nyob zoo nej sawv daws.